Love you na. Love daw. Uy. Love daw ka ni Ate Laya. Uy, nilihok man. Nilihok si Bibi oh. Ate Laya, nilihok si Bibi. Love daw ka ni Ate Laya nimo. Love po ni mo Ate Laya. Uy, love po daw ka niya nak. Nilihok si Bibi. Nung sa man nag-play akong baby diha. Nung sa man ang baby. I love you na. Give mommy kick if you love mommy. Give mommy one kick. Ay, nilihok man. Namati man. Love you. Relax lang ka diha, ha? Relax ra akong baby diha, no?